Vei khat khuasung ka vak phei song leh nungak khat tawh kimu. Tu nungak nu kiangah koi lai pai ing na cih kam ka dot song leh tu nungak nun pen kei pen KLCC sung vak phei ing hi ing ong ci lian ta. Tu leh ken zong kong zui se ing ngia ci pai. Tu khit cianga a man bel ong zui phe, ong zui ve, kingah lei, kingah lei ong ci pai. Ken zong aw le aw le ong zui tong e ci pai song. Tu khit ciang a pa mah a khetdap 1000 lei lawlawm ahih ciang a khetdap 1000 ong kitan. Tu ong kitan lian cianga amah zong maizum veve, maizum veve. Ken zong ai ci ing ka cih leh nang nong zuih hanga ka khetdap a kitan ih ci sese, kei ong mawhsak. Tu khit ciang ken zong aw tu bang maw, tu bang maw ka cih leh a pa mah nungak hoih mahmah khat ong pai phei. Ken zong tu nungak nu kiangah koi lai pai ing na ka cih leh tu nungak nu in kei pen zia KLCC ah vak phei ing hi ing ci. Tu leh ken zong kong zui ngia ka cih song leh tu nungak nun aw zui ve, zui ve, zui ve, zui ve ci. Tu nungak nu pen a bonbi kifit lei ta. Hu hu.